Tini ang norok no kaisa kothoma sawai khanarenai o kothoma no khanawi norok kobang kukno srengmung mannai himdike kothoma no khanawi nailai sibano norok puilani simi paithak jora khanawi tongdi kaisa kamiwo rosmi munggai khorokja bwrwi bo belai kheno bwrwi naithok bini goron tei sakdugrok belai no mojang phiaba rosmi mokol nukia aboni bagui bo sak belai no kopal hamya hine wansugo tamni hunke bo bwrwi naithok wngphano sungsarni naithok nukthokrok no bo naina musungui bo nugui manya bo thangna musungma jagarogo bo thanggui manya khoroksa bo bini bayap kwrwi bo saisungno tongjao bini ama hayakaba bini babu simino bono school rogo talango abo wngkha mokol nugia rok srengmani school phia bini kamini no Philip mungui khoroksa chela tongo bo rosmi no nugui belai no khairokjago aboni bagui bo rosmi ni bayap wngui bo bai jora katoknani chengo abo haike no Philip bai rosmi gothalai talsa wngui thangka Philip rosmi no hamjagui thangka salja borok kok salaite Philip rosmi no sao rosmi angno no kaisa kok saida mano hine rosmi saka sadita tam kok no sanani Philip hai hine saka rosmi nang ani gana tongkhe ang o sungsarni belai tongthok borok haima tongo thyasak nang baimang mohaike khorok nei tongui thangnani musungo bini kok no rosmi ki filmung riu jora ba phayo jora ba layo haike no salte bisirok slaijagui phayo naidi Philip urat chokke toksarok birsawai thango nangbo jora phaike birsawai thangano afurno jeng makaglainai Philip hai hini sapiro bokhabai bokha thanja tongkhe tamni kaglainai ba bokrang sogui bo gwnui no birit berainai gwnui khabaksa hinke khlaimanya abohai mungsa samungse gurui Philip ni i kok no khnawi rosmi singka bokhale tongo mayung kanani kopalsi kariya Philip nang tamo kok no bokhawo chobui tonikho srai ano khologui sadi hake Philip rosmi no saka rosmi ang nang bai tongte nono belai no bokhamani thangka ang nono belai kheno hamjago rosmi wana jagui singo ang hai mokol nugia bwrima bahaike nokung khawi mannai kubuide nang ano hamjakha ani slai kaham bwriba gurida o sungsaro hake Philip bono ki filmung rikha kaham wngui bo hamya wngui bo khani hamjakmase jotoni slai kotor nang tamni asuk wansuk ang banono thyasak logiri glagda rosmi hai hini saka tinini sal ani bagui belai no sal kotor haima tongo akon nang tabuk ano logiri mahai thyasak no logiri wi tongdido abo haike no Philip bai rosmi hamjak lai thango jora kolokmano borok hamjak laikha phia borok hamjak laimani kok kebo sawi manya Philip tabuk doctor pori wi tongo salja Philip ni bokhawo wansuk mung phaikya boros mini mokol no operation khlaiye mokol phunuknani chaitoknai aboni bagui salja bo bini buma no saka boros mi bai kaijaknai hinei phia buma bini kok no kisapono soiliya tamne hunke buma bono mokol nugia bwri bai kainani musungjagiya hake Philip bo sak no rang khatinani chengkha kebo bono logiri nai gerikha borang kebangma khatimani ulo rosmi no saka angnono phatar hawa talangui nini mokol no operation khlairinai tainono mokol phunuknai rosmi singo nangani bagui asuk samung kotor tamni khlainani wansuk Philip saka hamjakmani bagui bebak no khlainani gosio angnini dukhuno nogui manglak nono ang o sungsar no phunuk rinani musungo rosmi saphiro asuk de nang ano hamjakha Philip hai hini saka hamjago belai no hamjago angni thani mungsa bo sanya nono simin no mannani ang musungo hake aboni ulo Philip rosmi no phatar hawa talangui bini mokol no operation khlairikha kubunya rosmi o sungsar no nugui mankha bo belai no tongthokjakha abo haike no hambui borok nogo kifil laikha afuruke Philip rosmi no kaijaknani kok saka rosmi bono tai bisik nei nasingdi hinei jora rikha hake Philip bo
bini doctor porinani course paisugya kho aboni bagai bo porinani bagai haino hai thangphirka bisikni yagulo bo kamio kifilkha afro bo rosmi no rotugei rosmini nogo thangka phiaba rosmini buma bono hai hini saka rosmi baineng malai gelak bo kaijagi thangka okokno khanawi philip mokolni muktui nargei manliya bo belaino khananggei kapkha The Cockborok Disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Deborma Kebangkuk borok ni langmo no omahai inggi tongo jeng je borok no chubao a borok no salja nono pogei thango phiaba ang sanani musungo je borok no hamsago neng bono je propano tanai slerdi je borok no chubao neng bono je propano pogei ta thangdi tai je borok no poito khlayo neng bono je propano tatal kokta sadi hake bayapsong tini norok okothmano khanawe norok bobahai ingjaka abo norok ni bekhani kokno comment khlai sadi tai norok tini ni okothma video no norok kebangku khlai no share khlai di ang omahai norok ni bagai beskango taibo videos namnai te je norok ani channel lo ketal phai tongo ke norok tabung nani channel no bo subscribe khlai na di hake beskang ni salo norok taibo video omahai mannai norok jotono kaham kereng no tongdi hambai